Mane apple kotorma. Nini apple kotormano aswk ta phunuk sidi wngkha wngkha. Ma chaya tei chwng nai tam khainani. Okay, hinkhe bahai tong bai. Video dajakya tei 1 month wngwi thangkha. Tamni bagwi hinkhe abo ang bo sai manliya. Hai phano ang YouTube bai chalwi tong phano chupchap khe joto nai tongo. Sabo tamo wng tong, sabo bisi bakchot khai tong, sabo bisi akarwi tong hinwi. Hinkhe aboni ulo ang kwbangma akarjak borok munusu rokni kwbangma akarjak video rokno nukha. Hinkhe bwtwi tamsa aborokno tini tini swprak lai sinai ta. Hinkhe phaidi o kok rokno left side tonwi right side thangwi tinini din hajira shuru khailai sinai. Hai, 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 mo bo jagani pregnant bwrwi stage saka o kawi kirima sincha khe bwsa kwlwriwi tongbai kasa. Nini a bohok bisingni bwsa thwikai de, nwng sai bai emon khe kutuk jagano nwng je. Chutma rani hopung ai aro aro thangwi chapri giri khaimang khaimang bohokni bwsano to bwtharwi sika. Tei aboni logi logi ani mwkhangno bo sokproka hinwi. Borok se superstar tei pho superstar. Superstar de amtwi fitness ni kunu khikrok bokrok saimanya khe aro bwsak tei bohokno bolaisa bolaisa mendra. 5 mas pregnant wngjak hai bohok, muslim musuk monokjak hai bohok wngwi tongkha bwle. Hello, good morning. Phung aisiri siri bui hinkhe exercise khailaio, morning walk khailaio, tei bo tamo tamo rok khailaio. Phiya ba o bwrwi khe phung aisiri siri kajagwi muchungjagwi se video ni bisingtwi nuhunwi tongo sabno jani bo. Akon masing jora bwla. Kwchang jakma tei kwchak liya na hinkhe ba saka o kajakna muchungjak khna. Sori tungphlarna muchungjakma bagwi amo hai khe sanwi tongkha ta. Hai phano uansukwi naikhe uanao ang. Muchungjakma chwla tei kwchak ya se hinkhe ba chupchap khe nuhunwi kwphalai maya diba? Tamoni bagwi le aswk L no bo views no bo lup wngba? Lachina khe rwngliya na bihi akarjak bwrwi. Sabo ani bisingo pen kanwi khogwi twlang thaka. Ei nini kok, ang khokya bwla. Nwng le? Omo to belai kheno uanajaknai kok, tamni hinkhe nokhlani pant lamjak kwmao hinwi le khnakha. Phiya ba bisingo kanwi tonma pant rokno kwmao hinwi le ang tini no khnakho. Mendra nini rignai bisingni kanjak pant no khugwi khogwi twlangma de nwng saimanya? Hinkhe bo nono bui tapatap khai bwchwlwi kaiwi kwlang thangmano bo nwng saimanglak bwlasa. 5-6 mas ni ulo bohok tor phuru saimannai. Aphuru khe swngnai ta buino buino. Sabo ani oro bwchwlwi kai kwlang thangkha. Oi nwng da, ha? Nwng da? Hinwi. Nomuna baji khai tong mwnai ta. Ihe nini abo bwntwi mendra lawda rel sino. Kunu logic tojik kwrwi. Bui bai bengaijaknai jat tomung mang. Bui bai comment kaham kaham khaijaknai jat tomung mang na. Hai re, tei tam sasinai. Nogo haino tongphuru bo video slam lai khichlang bolai laio. Tei dol rok bai enjoy khai mwsalai phuru rogo bo khichlang bolai laio. Chapri giri khailai phuru bo khichlang bolai laio. O khichlang, o khichlang. Iko bwrwi khe khichlang bolaina bagwi se rignai risa kwtal bai ko bai khe hachugo thangwi video ni bisingtwi buino buino khichlang phunugwi lupsi phwnangwi tongkhua. Bini o khichlango nugwi Ananto Changai lupcha borok rok khito. Buji bai kheno bwle, mo pura kubui kok hai, mase mase le omo hai khai se bai khena. Akon ayang go malik se chagwi phunugwi toni o hinkhe ba, je nai mansak nai de hinwi. Bini khe omo hai khe rogo se parcel sok paio nukbai khena bwle. Akon bo to khoroksa buini slai special bwla. Flipkart ni malik, bini Facebook ni video rokno naimang naimang hit wngjakma sing wngjagwi. Bini bagwi simino exclusively amo hai delivery system slamwi rikha ta. Amo bwswk khe aram. Pen thunta kanwi simi sek sek khe achukwi tongkhaino se wngwi thango. Amo Tiprajwk song jephru phano shortcut lama mangno himo. Bui hai ghonta ghonta achukwi naisingwi tongna nangya jat. Kisa kok sao gana koyekta do. Ang to do thik ase, somaj nosto khaio. Hinkhe o bwrwi rokni khe borokni content no tamo swrwngjaknai tong? Manwi romwi sotonwi rwano pho, manwi romwi sokogwi totra khaisi rwano pho. Are, norok jotono soman bujikha da? Je Facebook o content, content hinwi swnamwi tongnai 99.9% bwrwi rok joto akarjak mangno, bolai kwrak mangno. Nwng khiba nini khaklapni body no bolaio. Tei o je nwng bai walani bwrwi khiba chwla rokni manwi, thailik, phantok rokni kokno sai mangno bisi video slamo. Tei baki bwrwi rok khiba nigro chwla bai thulaina bagwi bisina o rokojak photo rokno post khailaio. Tei baksa khe ba 90% lengti wngwi phunugo. Baksa khe ba khichlang bolai laio. Baksa khe ba rang bolai laio. Baksa khe ba comment khainai rokno kutuk laio. Aboni bagwi norok jotono same gang ni borok mangno. Hai phano waisu waisu wngkha gang leader wngna bagwi kotor seklai kok banglaio norok. Aboni bagwino borok somoino Facebook o video slam slamwi walai laio niya da. Apple kotorma. Baksa khe sao bukur khugwi chadi, baksa khe sao bukur se vitamin suina khai mane khe fresh khai. Nini viewers rok bo nini a apple kotorma no nugwi chana muchungjagwi tongbai khna hai se. Tamo nwng simi bachaui tongba? Apple chama rokno siri se bo buino phunukna muchungjago. Tei kunu content manjakliya de hino ha? Tei tamo sa, chwlani sakao kaui amo hai khaimano muitu manjagwi. Aro amtwi wngwi tongphaikha ta background o gan tamwi. Kubuino ajkal omo hai chapri rokni din. Future ni bagwi bo kunu uanana kwrwi. Aro aro thangwi gok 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 khe mwsa kheno. Bongni nojoro borok khoroksa successful wngwi borok kotor wngwi thango. Abono karwi bo kisa kisa khwnamani omo hai chapri dancer rok mwsao hwnwi mwsawi Agartala o rent tongwi wngkha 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 saliya.